Það er strákar, sigur á ásöldum í kvöld, hvað hérna, hvaða skópina sigur fyrir ykkar menn, haldið þið? Þetta var ekki okkar besti leikur, sko. Fyrrihálfleikur var mjög slagur hjá okkur. Við vorum bara á hælanum og boltinn var ekki að ganga og svo tókum við einhvern smá rennan í þriðja leik þetta. En ég meina, ég sé okkur spila betri leik en þetta. Nú eru komin í annað sæti, allavega sem stendur. Eru það að ná ykkar takmarkum í köflulega sig? Er þetta alltaf að svara með bara einn leik í einu eða hvað? Nú að fara snemmi í mótinu þá er ennþá bara einn leikur í einu. Það svo snett þetta þessi pakki að einn sigurleikur hýfur upp í nokkuð sæti. Það bara við erum allir leikir í mikilvæg okkur núna og við erum saman sem flestir stíum. Þú fáið þeir Njarðvík á heima þegar við skeikar ekki næst. Þú hefur Haukhelga og félag úr Njarðvík. Hafið við spilað við þá okkar núna í haust? Við erum ekki múin að spila neitt á móti og við erum alltaf breytt lið líka núna eftir að ég tekur Hauk og svona, þetta er alltaf annað lið. En við erum látið vikur núna undir bóku fyrir þann leik. Þeir eru eiginlega með ykkur í öðrum seti, þannig að það getur verið hörkuleikur bara á hverju seti. Fjórasta leikur.